Napare. Mokha vlog tu kina khai thake moi. Aji try kura asile. Items tu etu ase. Ekdam spicy de banai dise pork meat. Aru etu boil ase patala racha macha. Aji tu specially racha macha competition thakibo. Dal, nimu, etu ase aji la special items. Hello guys, welcome back. Aji tu finally W Konyak Naga tai ahi kena ase. Tai apni khan moi la viewers khan apni khan bi jani na thakibo. Last time bi ekta content banaise tai logote. To aji tu tai finally ahi na ase. Tai kile ahi ase koile apni khan ke koi dibo aji moi. Tai bishi din video nathali na thakise, ekta dukh thaka karne. To aji para tai bi continually jabo koi ase. To please subscribe kuri dibi. Tai la channel iman grow nohoi na ase. To karne please ta support kuri dibi. Watch hour etu khan nimite first te bishi dukh pai moikhan. Etu karne morom para W Konyak Naga tai ke bi support kuri dibi koina etu koi di ase. Channel link tu description aru screen te mention kuri dibo to. Etu karne morom para tai ke bi visit kurina support kuri dibi koina kiman jon sai ase apni khan ke request kura etu koi di ase. Apni eku kobo? Support kuri thakibi, moi bi continue kuribole try kuribo koina moi la kotha tu ena janai di ase. Aro moi jun ki ki try kuribole ase, etia sob items khan tu yate show kuri na ase. Moi jun competition type te nohoile ekta kiba nishina moi jun eneka khai na dikhai dibo. End tak sai thakibi aro like, support, subscribe tu napahoribi koina ena janai di ase. So guys, etia shuru naja age te break ekta loi lobo, short break ekta de. Chalo, shuru kuri jabo. First te dal thali dibo de. Dal thalibo. Aji tu one cup bag logote khai ase de, W Konyak Naga. Half ekta khai na gorom hoise. Shuru jaise, maja to. Bhal nohoile bi sai thakibi de. Bishi interest ase moi jun kha tu. Skip nukuri na sabi. Mangso khabi. Moi kuru bishi jal ase. Over spicy ase majo. Ekta khai khotom nohoi na iman gorom hoise. Aru etu wala ke touch kura tak sai thakibi. Shuru hoise de. Gorom de. Aji la macha tu na. Sabi guys, oh, spicy ase. Moi tu napare. Mokha vlog tu kina khai thake moi. Aji try kura asile. Aji aru alag ase. Over spicy aji la, ekdam extra spicy. Aji la tu 5X. 5X. 5X nohoi, 10X ase. 10X spicy noodles pabi, etu extra hot hobo naki? Etu pata ke koi pan khan chak koi moikhan, pan khan chak. Etu pan khan chak tu boil kurina khabi bishi bhal ase. W Naga. Hobo de, etu bi rukhibi. Rukhibi. Aji tu rukhibi. Etu bi khabo. Moi koise na, guys. Charta pasta ene normally khai thakibi tai. Ekta bi khatam hwa nai hoile bi. Aji apni khan sai kena janibo. Misa ase na hosa ase. Sob khabo pa ase tai. Try kuri moi bi na. Raja marja khabo gole, competition kuribo gole, Mokha vlog logot ahibi. Family members khan, guys, kiman jun sai kena ase. Raja marja kha ke A ase. Ken's vlog, etu piche te moi Mokha vlog ke dikhi kena ase. Etu king chilli kha laga majo te. Moi bi aji try kuri ase. Kiman khabo paribo, sai thakibi. Naparibo, bishi garam ase. One of the hottest chilli tu etu ke koi de. गरम है रे, गरम है। आप लोग भी ट्राई कर सकता है। King chilli tu naam ene dia nohoi to. King tu king na. King tu king tu. Aji tu baby chili nohoi de. Grandfather, father, mother, sob chili ase king. Grandmother. Guys, aji toh apni khan beya napabi da. Moi khan vlogs toh haribo nishina ase. Meat lobo. Guys, meat tu bishi ase. Hoile moi jun side te rakhi ase. Etu items bishi hua ase na etu. Too short. Duita gerai dise. Finally, tu complete na. Complete hoi de, tap Naga bi. Apni khan chili kha ke sabole mon jai gole, napari na, subscribe kuri dibi. Eneka biya para khai de, raja maja tu manu. Moi apni khan moke koi thake na, khai koi na, etu para bishi khaise tai. Ami logote competition kurina kha ase. Aru na. Half, half, half kurina khai ase manu. To guys, moi jun ending part te ahi ja ase. Bishi bhag items to khai dise. Raja maja aru bishi thakise. Tane moi jun complete kuribo para nai. To olop ekta ekta mari dibo. Competition la nam de, subscriber la nam de, de. So guys, hoise moi jun toh sabi chili pura khai dise, olop toh chai dise, hoilebi bishi thaka nai, moi jun complete kuribo para nai. Toh thank you so much for watching, guys. Last tak sai thakine ekdum khushi pa ase. Toh apni ke kobole ase. Next video te log kuribo. Next video te dukhi thakibi de. Etu para olop bhal video loi kena ahibo. Aro napare take support kuri dibi. Support kuri thakibi, morom para.